Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Septembor 2024, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Cómil. Foóila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surhí ókkol. Hawar bilottú bon goijjíl dé Rohingya 270 zon eri diyé, ar 27 zonoré bondót rakí diyé. Kimarun decót 50 CFM mojlisor boiçókot OIC ye Rohingyar babote toskora goijjé. Rohingya ókkole modot foóñsaiye Bangladecór faní uiththé dé elakat. Militeri kaunsil sáñt dóiyar hotá zani faribólla atonkbadi Mog bagiye foittó din miting gorér laráittú basi asé dé Rohingya ókkollói. Boidecór hóboror surhí. Gazat 3 dinolla larái bondó goijjé, ar Hamasor arof sára duniyair eskúlla fuaindór hañsé Israilor hélaf horotal gorí larái bondó goríbolla. Hóboror húlasa. Goto Julai macór 19 tarík ratiya atonkbadi Mog bagi ókkole Mondhúr uttoror fara Hawar bilottún fua burá maiya morot ek caittá farat ekzon uddúa baki no táke fán gorí fíroti thiañ loibolla bola zuri bon gorí logiyé goi bóli hóbor mozin zana giyé. Baade Julai macór 21 taríkot 10 bosóror nisor fuain morot maiya beggúnoré inkuwari gorí hát fun beggún harí loi baade eri di félaiyé dé zana giyé. Yar baade 10 bosóror uoror morot maiya juan burá beggúnoré ek thalot honó foroda sára Hawar bilor eskúl ekkánor bútore gólaiyóre bon gorí aijjíl. E bondót beggúnoré kafer ók yáto musolman ók, insaniyoti córmaibou dé endilla zulúm ottasar mara dóra goijjé bóli súri aiccé dé Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Ar 300 zon lóti Rohingya únoré 24 gónthar bútore ekbar hána ainto dito dé, bát íino nizor nizor górottú foóñsai dito dé. Gura gura fuain ókkol eri diyé dé, 10 bosóror nisor fuain ókkole duk hoctho gorí rañdíyoré ainto dé bóli hóbor mozin zana giyé. Bát loi aitó dé fuain ókkolóre maa baf loi dola óibolla ejazot noditó bóli hóbor mozin zana giyé. Honó hosúri sára bon gorí rakí diyé dé bóli Rohingya ókkole hoiyé. Ogos macór 15 taríkot añzuinná 5 baze únor bútottu ancto zon Rohingyaré muk bañdí Mondhúr doóine logiyé goi bóli súri aiccé dé Rohingya ókkole hoiyé dé zana giyé. Ancto zon Rohingya ún óilde Abul Hácim, bafor nam Mufizulla, boc óiye dé 45 bosór, Abdur Raháman, bafor nam Abu Taher, boc óiye dé 28 bosór, Aziz, bafor nam Siraj, boc óiye dé 29 bosór, Aziulla, bafor nam Dildar Ahámmod, boc óiye dé 23 bosór, Abul Husen, bafor nam Ismail, boc óiye dé 22 bosór, Sodor Husen, bafor nam Ayub Hán, boc óiye dé 20 bosór, Asodulla, bafor nam Mir Ahámmod, boc óiye dé 29 bosór, Rofik, bafor nam Tuta Miya, boc óiye dé 44 bosór. Hawar bil farattú bon gorí atonkbadi Mog bagiye loi zai 300 zon lóti rakí diyíl dé bóli Rohingya únor bútottu Ogos macór 29 tarík 270 zon eri diyé dé ar 27 zon bon gorí rakí diyé dé bóli farar maincé hoiyé dé zana giyé. OIC r boidecór komitir uzir ókkol 50 baror boiçók Ogos macór 29 taríkot Kingurung decót mojlisor boiçókot mazé Rohingyar insaniyotir hélaf zulúm gorédde híinor babute dola ói toskara goijjé dé zana giyé. Hé boiçókot mazé Bormáre ICC adalotot tulíbolla Rohingyar mamela akéri hoddúr torki óiye dé híyan zanaiyé. Mojlisor OIC duiyóm uzir Mastor Husen nombor Rahim Tahaye Ruáingga ókkololla honó kilingkala nái hoói fakkafakki gorí tíya zaibóu bóli hoiyé. Ruáingga ókkolóre héfazot goríbolla, insáni modot ókkol goríbolla, decítta hók ar mone saáde amon zaga dibolla, Ruáingga rifuzi ókkol izzot cómmanor sáñte nizor decót wafes zai faribólla mujilísot toskora goijjé dé zana giyé. OIC r duiyóm uzire zur diyoré hoiyé dé duniyair modot loi Ruáinggar hók dibolla kucíc gorí zaibou bóli cómmanor sáñte hoiyé. Híbaye aró hoiyé dé Ruáingga ókkolór e bisar yián gorí dibolla bóli duniyair dhoóñr nama manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr lidar ókkol loi dola óiyoré ham gorí zaibou bóli hoiyé dé zana giyé. Bangladecór faní uiththé dé elakat gór ókkol, rasta ókkol, zaga zobin ókkol, aró jandar januar ókkol fanít mazé dhufi giyé gói. 1 miliyonor bicí gura fuain ar hítarar górwali ókkol fanít mazé bon hái gil gói. Hítarar dorkari kuraf aró no táki no faré dé héndilla sis ókkol no accíl. Hé thaimot mazé Bangladecót toitta sára loi táikke dé Ruáingga ókkolé 10 lak thiañ tulí Ogos macór 30 tarík cúkkurbaror din Nuaháli ar Fíinir mazé dhufi giyói dé górwali ókkolór hañsé fúana hána ókkol ar dorkari sis-bis ókkol fekét gorí baçi diyé dé zana giyé. Ruáingga ókkolé Nuaháli ar Fíinir ek górwalilla 500 thiañ dóre gorí Bangladecór becorkari NGO Al Manahil Welfare Foundation loi borat gorí diyé. Ruáingga rifuzi kemor bollokor mazí ar imam sáf ókkol mili thiañ ar soil ókkol tulí modot goijjé dé zana giyé. Kutufalong Ruáingga rifuzi kemor Yunus Arman ar Aliháli kemor Hefzur Rahman hítara mili rifuzir góre góre zai 10 lak thiañ tulíyoré Fíini ar Nuahálit mazé fanir mazé dhufi táikke dé manúic ókkolór hañsé diyé dé zana giyé. Arkanot Mondur uttore Darguafarat goto Ogos macór 29 taríkor din atongbaadi Mog bagiye laráittu basi asé dé Ruáingga ókkol loi miting goijjíl. Hé mitingot Ruáingga elómdar manúic ókkolóre atongbaadi Mog bagiye militeri kounsir sáat dedde hítarar babute bicí dhor lage dé héndilla sokto gorí hotá ókkol hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye Ruáinggar gura fuain ókkol monzokká mari féledde asé bóli laráittu basi asé dé Ruáingga ekzone hoiyé dé zana giyé. Mondu ar Busidongottu Ruáingga gura fuain ar hoicca fuaindóre óiya no óiya elzam ókkol lagadde zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye Mondur doine Nolboinnattú aró oinno fara ókkolóttu Ruáinggar elómdar fuain ókkol muk baní dóri loizargói dé zana giyé. Héndilla Mondur uttore yó laráittu basi asé dé Ruáingga ókkol atongbaadi Mog bagiye dóri loizargói dé héndilla hóbor mozin zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye dóri loizargói dé elómdar gura fuain ókkol híin honó gurufot cámil nái bóli górwalir torfóttu rahám gorí eri dibolla aros goijjé. Eri nodédde hétolla górwali ókkolé sintat asé bóli zana giyé. Mondur mazé laráittu basi asé dé Ruáingga ókkolóttu háite loite dabai ocút goitté bicí muckil ói giyói gói. Híanor zoriya sehétor hálot bicí hóraf ói giyói bóli hoiyé dé zana giyé. Edún dukkór hálotot tákonor baade yó atongbaadi Mog bagiye dár zalem militeri ókkolé zulúm goijjé dé híin baade yó aró zinta asé dé, zane basi asé dé kessú manúic ókkolóre atongbaadi Mog bagiye dóri dóri loizargói bóli hoiyé. Boidecór hóbor. Seheti ar amiyoti ham goróya ókkolé Gazzar corót asé dé gura fuaindóre fuliyo kakuesi thika maribólla insaniyotir uore 3 din larái bon goríbolla razi óiye bóli Ogos macór 29 taríkor din duniyar sehétor ham goróyar dhái WHO ye hoiyé. Amerika aró oinno dec ókkol mili larái tíya goráibolla ham goródde híyanot Israel razi nóo dé hétolla Hamase aros goijjé dé duniyar kolecor eskúlla fuaindóre Israelor hélaf hórtal gorí Amerika só duniyar dec ókkol mili Gazzar larái bon gorí hóbor ókkol foóñsaibolla Hamasor lidar Hales Maciye Turkir Estambul thoónot boiçók goijjé dé híbat mazé hoiyé. Aijjar hás hóbor e de eddúr, ar bicí sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.